Чӑвашсем 19-мӗш ӗмӗрте чей ӗҫме пуҫланӑ. Ытларах вырӑс, тутар тата пушкӑрт халӑхсемпе юнашар ялсенче йӑлана кӗнӗ ҫакӑ. Пуян килсенче те сӑмавар пысӑк пурлӑх шутланнӑ. Паян ӑна музей экспоначӗ теме те пулать. Ҫапах та чылайӑшӗ сӑмаварти чей чи тутли тет. Пысӑк хырӑмлӑ чейниксене Александр Шефер 4 ҫула яхӑн пуҫтарать. Пӗтӗмӗшле йышран ҫуррине 19-мӗш ӗмӗртех ӑсталанӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗш сӑмавар та ун патне ӑнсӑртран лекнӗ. Ҫынсем ку хатӗрсене тимӗр-тӑмӑр пунктне ыйтнине курсан Александр Шефер вӗсене укҫалла илме пуҫланӑ. Александр пухмачӗнче паян чей вӗретмелли 15 хатӗр. Вӗсене пурне те Тулӑ хулинче революциччен тата ун хыҫҫӑн ӑсталанӑ. Иккӗшне вара Кольчугино хулинчен илсе килнӗ. Пӗрремӗш сӑмаварсене пӑхӑрпа йӗс тимӗрӗнчен тунӑ пулнӑ. Ун ӑшӗнче хыр мӑйӑрӗпе йывӑҫ кӑмрӑкне ҫунтарнӑ та пушмакпа вӗртсе чӗртнӗ. Тӗтӗмӗ вара хывӑнакан мӑрье витӗр тухнӑ. Ӗлӗк качча каякан хӗрӗн тупринче сӑмавар пулсан вӑл пуян шутланнӑ. Ун тавра пӗтӗм ҫемье пуҫтарӑнса чей ӗҫнӗ. Вӑл кил-ҫурт ӑшши. Шел те, паян ӑна апат сӗтелӗ ҫинче мар, ытларах юмахсенче тата музейсенче ҫеҫ тӗл пулатӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Ракова, Андрей Шоклев.